where you get a little everything Jamaican. I am Michelle, and with me is my husband Marzel and our daughters. They're with us today, and we are heading into Crownland or Wilson's Run, and we are going to be issuing some relief supplies. So please stay with us. Please do remember to like, share, and to subscribe to the channel. So once we post a new update, you will be notified. All right, and we want to use the opportunity as well to say thank you to all our donors, everyone who has contributed to our charity program, you know, so that it, you know, everyone who has made it possible for us to be able to do this, to touch lives. We thank you very much. Special shout out to Faye and her family as well. Thank you so much. God bless you all richly. All right. So we're heading up. So do enjoy the journey. Straight on. Hello? Hi, wah gwaan? Yeah, I'm there, man. Okay, okay. We a head up now, yuh hear? Alright. Yeah, we nuh much long leave Troy. Mi cyaan tell when mi reach, 'cause mi nuh know weh yuh name, but we just reach di first bad part out a Troy. Oh, okay. Yeah, man. So, alright. So we soon come. Yeah, man, yeah, man. So guys, once again, we are heading into Crownland or Wilson's Run. We're trying to go to the very far end of the road because, you know, we understand that aid has come into the area. However, some persons, you know, are left out because they are on an off road. I can't quite remember the name of the district now, but I'll let you know once I get there. So we're gonna go into that off road, and then we are gonna head to the very far end. You know, we're hoping to see some of the elderly folks. Hello. Who You know, normally when the aid come, they're not able to, or maybe they're not on spot, so they get left behind. So let us see how it goes. So it's late in the evening, it's 4:38. The road is bad. We're trying to get there before night. Wow. Okay. Take it up here. We try and see. Whoa. Like over this side, not that bad. Yeah. Road bad, guys. So take us a little while, you know, but by God's grace, we'll get there. All right, so this evening we are taking with us food supplies. We're also taking some khaki, laundry detergent, water, 'cause, you know, and snacks for the children. All right, and some clothes as well. We know for sure the food is needed, but we'll see how the other items go. But we thought that it would be a wise idea to just travel with everything. And once again, we have to say blessings and big up to the donors, because without you, you know, without God making it possible, we could not have been doing this. So much love to you and much respect always. street name Layla something. Just never want to say it and say the incorrect thing, but I go confirm it. But it's in Wilson's Run, in Crownland here, in Trelawny. That right here? Is it with you? Is it with you? Any mosquito? But Alright, how you do? Alright, okay. We can go back. Yeah, man. Alright, come, boss. Yeah, man. All I wanna, man. So, your gift. Yes, sir. Yeah. Yes, that's your gift, that, sir. Yeah. Please, that one. Alright, weh seh some people deh out deh so? Yeah, out deh so. Alright. Oh, so we a go go down the road further. Yeah, you can go straight around, and then you can see like all the rock in the yard. You give them something. Mi nah come in here, no, no. You have your bag, you know. You have your bag? Not my bag right now, you know. But you have to wait. But you have to wait. When we a come back, you get your bag. Yeah, no problem. You wait anyway. Alright. But we just go on and all of them look over here, see the kind of place, eh? We stop when we a come back, you know, 'cause we a go. Yeah. We a make dem get something up there. Yeah, man, yeah. But mi could just, mi could go up there and come back. Go ahead. Alright. Come up and do, man, yeah? Yeah, man. Yes, alright, yeah, man. So we get to, I don't know if you keep on come up here all the while. Alright, yeah, man, alright. As long as we're able to, we will come. Yeah. Alright. You have to talk to them first. Oh, so Tea. Yuh haffi give Tidy Man a package. Yeah. Nuh true, mi boss? Give thanks, man. Nuh must, man. One love, every time, man. Nuff love, man. Man. I know one love and nuff love. Nuff love, man. Yuh see it? Hey, yeah, hello. Man, but you still so. Alright. Nuh seh nothing, man. Yes, man. Everything blessed. Nice and nice. Alright. Yeah. We a go out deh so. Nice, sir. Take care. Alright, yeah, man. Man, yeah. Nuh seh nothing, man. Right. Mosquito would be hang me. Evening. Good evening. Fine. So we come in, mi general. I am coming. Hi. Just coming off of some work. We a do house to house. Oh, yeah, yeah. Because it hard fi get di people dem fi come pack up one place. Yeah. Yeah. So mi a seh? Yeah. So, yuh seh yuh record. This a fi yuh. This a your one. Trixie, put down yuh stuff fi mi. Fitzy live up deh too? Oh, no. See fi yuh road bag, nuh waan gi no see-through bag. It a go. Yuh know? Yes. Huh? She seh she want di see-through one. Oh, yuh tek di see-through one, 'cause. So how hurricane affect yuh now? Well, di whole a di house a bathroom, all bout. Only di bathroom mi have. Only di bathroom mi did have. Mi siddung on a chair. Yeah. Like dis inna which part yuh bathe. A it mi siddung inna. 'Cause true mi cyaan move. Oh, yuh go inna di shower? Stroke. Mi get stroke. Oh. So mi cannot move. Yeah. So mi haffi, in deh so mi haffi quinge up until when time it cool down, like, mi go out a Miss Madge. Out a Miss Madge, yuh eat, yuh know Miss Madge? No. Out a Paulette mother, Paulette mother. Oh, mi nuh know, but, Yeah, fi dis house and di next house. Di Oh, yuh want after dis? Yeah, di one after dis. Out deh mi haffi go. Yeah. Dem walk beside mi. And when dem a go, a pear tree inna di road. So yuh alone live? No. Oh. Four a wi. A probably seh five a wi deh yah now, but wi haffi go through. Wi haffi walk through some Some rubble deh so fi go out. Stick go right out to Miss Madge. Inna rain. Yes. Have a umbrella and dem a quarrel seh mi cyaan see weh mi a go, so mi fling weh di umbrella. Di umbrella couldn't help either. Yeah, it a tek a out a mi face, yeah. Oh. So mi fling weh dis umbrella now and then mi go through. When mi reach out deh, mi soak. Eh? Mi wet up. Wet. And di clothes weh mi carry from here, wet. Change when mi go. When mi get fi change, mi go bathroom and dem gi mi water fi what? Fi bathe. And when mi reach a bathroom, di clothes dem wet. So yuh never tie inna plastic bag, garbage bag or something? But it did wet from round here. Oh. I remember di whole a di top gone. So wi wet up from round here, so wi still, mi still go out deh. Yeah. And then di lady gi mi one duster and a underwear. Yes. So di next day now, mi tek dem out. Mi daughter tek dem out. And wi pin dem out pon wire. Yeah. And sun it. Di ting a one or two day, mi haffi come. Yeah, yeah, pay rent fi dat, yuh know, mi haffi crumble come round here, come put out pon di wire fi get some dry fi put on. Yes. Yeah, and when mi can wash, although mi get di stroke, when mi can wash, mi wash it wid mi hand. Yeah. And when mi can hot, mi sun, when mi can wash, mi sun it. Yes. Evening. A so, a so. Wah gwaan? Nuff mosquito. When mi can wash her, mi sun it. Yes. And pack up weh can pack up. Right now, three barrel in deh still fi pack out, fi put a sun. Yeah, so yuh haffi tek yuh time. God bless yuh too. Yes, sir. And mi see yuh pon one video round a Tire deh one time inna a long good time now, sister. Yuh a go see yuhself round deh too. Okay. Yes. Wi block di road. A so go, Zelly. Yeah, yeah. Seh yuh some big man pon wi, nuh memba wi? No, man, memba unu, man. Charlie, weh yuh a deal wid? Yuh a block di road. You're welcome. You're welcome. Can't move? Either yuh lock to mi and come mek it go so. Okay. And slide. Come on, press now. Yeah, yuh see it? All right. Come on, yuh deh. Okay, all right. Nicey. Yeah. How yuh do? Well, mi nuh bad, yuh know. Yes. Mi just still give thanks to life. Okay, okay. Yeah, yeah. Girl come and mash up down di place, yuh know? Yeah. I nuh pay, mi nah pay yuh mind, man. Give thanks and eat and drink, yuh know? Yes. Yeah, we a go, but we waan go inna, we waan go for. Look here, let mi tell yuh something now. Yes, yes. Marcel, what's the nice today? See this, see? We doing a little Shrem, bring one bag fi Nicey. Right, yeah, right now we have one blind Mass Nevi. You want up a new one? A fi him house we waan go, 'cause we did waan go. Friday. So we don't know if sponsor one sheet. Oh, yuh go start. No, mi can't go help yuh wid di plyboard because we a do dat him and di house. And fi him house a tek maybe about 18 sheet a ply. And 18 more. Yuh see dat? We nah go can, we nah go can miss. You're welcome, you're welcome. You'll be here Friday. Yeah. To do that. And we nah. Blossom, we here, Miss Blossom. I want next day. Miss Blossom went up at di church beside that. I saw dem call yuh? She said she never get no. Yeah, all right, we stop out. From long time. 'Cause we a try, we a try fi nuh, we a try fi nuh mek everything run out, 'cause a 35 package we have. Mek dem know seh Almighty God a di greatest all about. All right. She a come here. What dem call yuh? Jessa. Jessa? Yeah, Jessa. Eh? Wait a minute, I mean, the Rising Star 2007, Anthony Miller ask mi if yuh a di reincarnation, Jesus. Eh? Man, but mi a tell him seh, look here. A one thing mek a man dead, when yuh give up on yuhself. But di Almighty God can't show mi seh mi name Jesus, and mankind waan mi fi give up on miself and turn mad or turn fool. Look here. Man stab out mi eye, fight mi apart, yuh know. A man stab out mi eye 2000. See it deh? Cut out mi eyeball. See it deh? A send mi go a university. And doctor pass mi dead, but still yet God give mi back di eyeball, like di eyeball come as a spiritual eyeball. Yeah. And dem tell yuh seh, no man wid naked eye see di Almighty God. So from this eyeball inna it, di eyeball come in like, is a, no, is a spirit inna it of di light. Yes. That means it's di Almighty God, 'cause Almighty God's only sight. Yeah, man, enough made. So, I mean, Miss Durham, that's why mi seh when mi vote fi Labourite dem still. Miss Durham help mi bury mi father, and so seh him a hero. So mi a tell him seh anything di hero dem inna National Heroes Park show, this a man weh dem bury out a seh him a hero, wi show yuh di same thing. And maybe mi show yuh more. Okay, okay. For dem deh weh out deh inna Heroes Park, maybe nuff a dem a weh gunman and all type a sitting and all type a way dem lead people to political matter, yuh understand mi? So, show this so him, but this a man out here do him likkle farming and then him follow Mr. Rump dem and mi a last son fi him. Okay. So if mi name Jesus now, that's why him, dem bury him seh him a hero. Okay. So mi rate Mr. Rump fi that. 'Cause mi a last one fi my mother and father. Mi and Del a brother. Okay. Yeah, man, but for my time, mi haffi mek sure that Del deh place safe, 'cause my mother weh in revival and my mother weh nuh see and coulda heal. But Del now couldn't see deh so. 'Cause yuh find out what mi a see now, dem weh try kill mi fi mi see it. So yuh can see out a that eye still? Yes, man. Yes, man. Then mi use read people and see everything. All di dead dem a dem see inna dirt. And mi predict all di politics and storm, yuh know. And yeah. So, if mi a show Del, when my mother fi get mi, car weh lick down, van weh lick down my mother down a Jackson Town. And when she get mi half dead, yuh know. So when mi come born up on di 14th a December, my mother nuh call mi Jesus, she then call mi Ishmael. Oh. But she call mi Ishmael now and God call mi Jesus Christ, so dem mek fi kill mi now. Then mi know seh Jesus Christ is a crown. So when him crown mi now of a king, him call mi God. So when him call mi God, him call mi living one. So mi haffi see through dem dead deh. Who call yuh so? Eh? Who call yuh God? God. Inna heaven, 'cause mi ain't come live under one rock stone inna one hill up deh so, yuh know. And when lightning and thunder a lick and a clap, and yuh look out fi mi pants light up, mi haffi seh, "Father, if a mi name Jesus di truth, show mi and show mi a sign." But when mi left over di rock, di rock. Roll weh. And then him show a sepulchre from inna Africa weh dem end do. So weh dem end do Africa now, mi a show dem seh di blood weh dem end shed up from mi, a deh. That's mi born back yah. Dat a destruction unto Africa. 'Cause if yuh carry through spirit and a talk bout ancestors, and that's why mi deh. And di judge dem inna courthouse weh a talk bout crown. Yuh understand mi? A use, yuh can't use dead if yuh nuh see a man fi crown. And my bredda when police name Joshua Senior, yuh know. So if mi name Jesus Christ now, yuh find mi as a living man inna wid di spirit, yuh use it as crown to as a Messiah. Yuh understand mi? But mi a feel it. 'Cause yuh nah help mi. Yuh nah do nothing fi yuh. That's why mi a tell yuh seh police work only use people. But dem don't help yuh. And let dem a use yuh fi kill yuh and taunt yuh heart, that's fi do wrongs. 'Cause, hold on, dem is a likkle bit different from di gunman dem, yuh know, and politician, yuh know. 'Cause police will kill innocent. And him will set yuh up fi kill yuh. Meantime, di politician don dem a fight wid political matter. Yuh understand mi? Oh. Yes. So when yuh look, yuh find a likkle difference from dem. So if mi nuh turn up yah so, fi see truth, a people and public. Yuh understand mi? Okay, then yuh find out seh all wrongs wi happen. So mi haffi inna di midst, so as di Almighty God, yuh understand mi? To all who a use mi under di high inspiration of doctor, teacher, nurses, pastor, police, soldier wid high command, police wid high command. If I name Jesus, I a dem command. So dem haffi see dat, yuh understand? A nuh all di while mi can talk out a mi mouth towards dem. So people haffi know mi. Yuh understand mi? Okay, all right. So while di Bible tells us sing it unto God, mi sing. So when time mi sing, and yuh hear mi a DJ, mi a mek a joyful noise, a dat mi call di DJ. But when mi a DJ and sing, it can produce food. 'Cause nuh just CD and money weh yuh mek, yuh know. So yuh never turn back yuh hurricane? Eh? Why yuh never turn back yuh hurricane? Because it haffi come, and mi predict it haffi come. A six storm mi predict. And three flood. And without people inna Jamaica nah go believe inna I, di living one. Yuh understand mi? Destruction. So a yuh dem fi believe inna? Yes, man. Yuh can't believe inna God weh yuh nah see, yuh know, 'cause di Bible tell about it. Di Bible tell believe inna yuh brother who yuh see. 'Cause if yuh, mi tell yuh about it. Yuh a serve God. And when yuh a serve God, yuh see cloud. So yuh a creator? Eh? Through art. Through art. Yuh a false God, man. Oh, no, man. Mi a tell yuh seh yuh a false God. Why yuh seh dat? Yeah, how come yuh fi be creator? How yuh fi be God? Well, look yah. Yuh see fi believe, yuh fi believe, yuh can't tek one day believe. Yuh can't tek one day see it. Yuh can't tek 2 days, not even 10 year. Yuh old. But hold on, di nature of God, di nature of God a through earth. And yuh see, dwelling of di Almighty God, a through yuh di flesh, through di dead, and through inna creation. All right. Dat is di dwelling of mi. All right, go on. Stick to yuh belief. Yes, so look at, so yuh see mi if yuh anoint yuh and call yuh Job. Yeah. Yuh remember seh yuh mother never call yuh so, yuh know. Yeah. But if yuh fi see it inna yuh spirit and yuh nuh believe inna yuhself, it would turn yuh inna fool. I rebuke everything weh yuh seh a while ago. Mi rebuke dat. Turn we inna fool. No. Yuh done turn inna idiot. Now look at, I rebuke dat. Yuh a go school. And look here. Fi have more understanding to yuhself, and yuh grow as a likkle girl, yuh see something different. Just sing one tune and mek we gwaan. I'm not sing one tune now. Come in, seh, Steve, stop, Steve, I do it. Stop, Steve, I do it. Eh, eh. God, no. Steve, stop, Steve, I do it. Night, Jesus the Son. Seed. 'Cause when di time it get rainy, mankind dem shout too much rain, yes. 'Cause when di time it get sunny, mankind dem shout too much sun, yeah. It seems like mankind dem can't satisfy, even when God sun runs dry, yeah. Steve, stop, Steve, I do it. Stop, Steve, I do it. A big tune, a big tune, a big tune. All right. Yeah, man. Yeah, yuh what? Mosquito bite. One vehicle a come. Yuh see dat to mi again? Oh, mi a go tell yuh. Hold on. Watch it, watch it, watch it, watch it. Yuh can go over that side. Keep on that, yuh know. Hi. Hi. One vehicle a come. Oh, mi a go tell yuh. Hold on. Watch it, watch it, watch it, watch it. Hold on. Yuh can go over that side, sir. Oh, give him one. But dat mi get fi understand. But mi nuh know who name Del. She just pass here so. Oh, dat same lady deh? You need a bag? She seh one time. Yuh know her, come close, yuh know her. Huh? Hold on. You're welcome, sir. Oh, the baby mother up there. You're more than welcome, sir. Give mi mi car, give mi mi car. Okay. Problem, yuh know? Yes, all right. Problem come kill her up there, yuh know? Okay. Lord Jesus. Yes, man. Yes, you're welcome. All right. Yes, man, I will do that. All right, good, good. Give her that. Yes. Oh, gee, it sound like yuh run mi down from far, man. Let mi give him something. Hold on, hold on, nuh leave it. It's in the car, but the door lock. Yeah. Miss, come here, come. Mi put something else in your bag. Open it. Put it, give mi. Hold on, baby, hold on. Mi coulda collect one fi yuh, fi mi cousin weh deh over bush. And mi nuh think him see no issue. Oh. Oh my. I first mi see this, yuh know, so mi seh mek mi come, 'cause I first yuh see this? No. Every time when mi hear seh gi it weh, we don't get it. Soap here? Yeah. Okay, so we heard that, the road yuh nuh get. Yeah, relief packages come up, but unu nuh get none. So that's why we make the effort and come on this road. Weh Nikki deh? Nikki deh a bush, she nuh come out so fi we. Tell Nikki, when she come, yuh mek she wait fi we down this. A one man? Yes, and him nah come out. Fi nuh miss litter dust. Oh. Man, and him work a day. Like, him work fi other people and, like, a evening time when. Okay. Like how yuh see rain a fall so much, so him still stay a bush. All right. Mi a go give yuh one fi him. Here. No toy nuh in there. Yuh know, I coming, yuh going your way. You're going my way? Yeah. All right, that's okay. Here you go, sir. Thank you, miss. You're welcome, sir. Yes, miss. All right. Have a good day. You too, sir. Isabel, here. So mi can get Oh, fi Nikki. Right. Mi wish mi did see Nikki though. Eh? But him deh a bush. Oh. Truth be told. All right, all right. And mi cousin deh a bush. All right. Eh? No. Yuh see it? Yuh see it? So we are looking. Mi can give yuh one detergent. Hey, yuh see? Hey. Godly leader we have to look. And Andrew Holness a godly man. Godly man. Then I mean, Uriah. Bible tell about leadership, yuh know. So from man a preach, man a preach, man a preach. Yeah, man. I saw it happen. Before yuh catch on, before yuh catch on, go. Pass, get and go. Think yuh can't no kill mi. Oh, okay. So yuh go to rock. Think yuh can't no kill mi and take one. We a go pon rock. See she deh? All right, guys, so The community, the name of the community we're in is called Layla, right? And Layla is in Crownland or Wilson's Run. Put it behind you. Here. So guys, we're heading to Howard Town. And for those persons who watch us frequently and follow us, Howard Town is where Ryan lives, in that area there. All right, everyone, so we're heading to Howard Town. So this means now we're going further up the road. So remember, we had turned on the left coming up, so we just exited that left turn from Layla District and we're heading up to Howard Town. Just a little way around. All right, move on. Going on. All right, all right. So guys, we just stopped to give the kids some snack and water. All right, and we're moving on. All right. All right. Yeah. Yes, sir. Weh yuh seh happen to yuh? Yes. Okay, okay. Yeah, look weh mi haffi gi yuh. Mi a come. Mi a come to yuh. Mi soon tell yuh weh mi haffi gi yuh. Hold on. Oh. Hold on. Let mi go down deh so. Everything gone. Uh oh. So yuh put on back di roof? So we never know seh road so busy, my boss. Yeah. Yeah, man. Oh. You're welcome. So up deh so yuh live? Yes, man. Oh. Yeah. So di zinc dem weh yuh have up there. Yeah, man. Dem have. Catch him pon di camera. Send a likkle girl deh come, mi give her a bottle of water. Marcel, give her one stop leak now. She put on back di old zinc. Oh. So it a leak same way. All right. A who yuh come fi, yuhself? Mi nuh see one next likkle pickney up deh. A who dat deh so? Yuh have one uncle up deh can move? Come here. Just get up, sit down up on the bed. Yeah, yeah? Oh, down deh so sick? Yeah, he meet an accident. Give them. Thanks. You're welcome. Thanks to YouTube. Yuh don't have to tell thanks. Thanks to the donor. God bless you. Yeah. Yeah. Mi get fi understand seh when di package dem come out deh so, yeah, yuh know, yeah. True, that's Yeah. Thanks and praise. Yes, sir. You're welcome. I say go, Daddy. Come alright out there, so dem turn back. Dem Oh, come back. So when dem gone, I nuh know seh dem come. Yeah. Oh. And some people seh since di storm, one barrel of food dem have. Really? Also, some people nuh get. Oh, no. So dem pack up it. Dem go anywhere dem hear seh deh. But it nuh mek no sense. And dem pack up it and so we black go tek it by next week. Share, dem supposed to share it, Yeah. man. And dem nah tell yuh, yuh know. Yeah. Dem nah pass and seh, "Marjorie, yuh know seh something a gi wi down there so." Yeah. You just see dem pass. If yuh see dem. Yeah. Dem nah seh. Dem nah call. I wish boy Sonny boy woulda deh now. Yes, sir. Deh so. You get di stop leak already? No, Oh. Stop it. Oh, like, no. Uh-oh. See all di block dem right now, some block it haffi go, foundation haffi go right over. All inside. This a stop leak coming like tape, yuh know. Oh, okay. So yuh pull it. Oh. Like so. Oh. And then it have one piece of plastic thing over it now. Oh, mi know. I tell you, man. So yuh pull this and yuh can reel off it and cut it how yuh want it. Okay. Yeah. Yes, Rasta. Take time, take time. So this a one donor from Spanish Town. Yeah. She send dem stuff here. Okay. And she seh we fi come look fi yuh and gi yuh one. Thanks to the donor. Yes. Mi want, come here, mi want give yuh something else. And we have khaki pants too, yuh know. Where? Yeah. Yeah, I don't want a khaki pants. It's a laundry stuff. So yuh know, yuh wear khaki pants? Oh, my son go school. A which school him go? Troy High. Yeah, what size him wear? 20. So dem pants blow wet too? No, mi nuh have nothing to put in it. Oh, but yuh still coulda do what will. Yeah. She don't want that. She don't want that. Yeah, she want it. A cold yah burn. Huh? Seh a burn so close to yuh house. Send her for a shopping bag. Okay. Okay. Hurry up, Anna, night a come. Almost wood yah find fi burn coal now, massa. Anybody can burn coal now. Are your daughter? Oh. Come on. A night, yuh know. No current. So yuh haffi move fast. Go fi one shopping bag fi mi, please. Yuh afraid a camera, yuh hide yuh face. Yuh nuh like it? And a first yuh see it, and yuh nuh like it? A first yuh see this a camera and yuh seh yuh nuh like it. So yuh go. All di prime minister deh pon camera. Hurry up, Anna, baby. Hurry up deh. Anna get Prime Minister and opposition leader deh pon camera, so unu can go pon it. She get one a kids package, Anna? Yeah, indeed. So, what happen to two kids that deh? Dem get? Oh, mi did gi likkle bwoy two. Oh, then, okay, okay. So everybody get. 'Cause mi just tell about di uncle accident him meet, yuh know. Your uncle? So him siddung up, but him can't move. Him cook same place from di bed. Where him live? Hot plate right up there. So. Right here? This house? So him alone live? Him and him brother. Oh, yeah, him live. Oh, yuh take care of him? Yeah. Oh, that's good, man. And one pass off. Oh. The other day before this bathroom, him go inna di 5 o'clock. Take that from Anna, 'cause she nuh want, 6 o'clock. By 9, 6 o'clock him dead, him just drop. When was that? After the hurricane? Before. Oh. Yuh can gwaan, yuh know, Anna. Yuh can take time gwaan fast. Thanks, yeah. Take time walk fast, yeah? All right. Before the hurricane, right inna di bathroom, him just drop down and dead. Uh-oh. So who and him did inna house? Him and all three brother. Ah, yuh did inna house with him? Oh. Oh no. Our condolences to you and your family. Yeah, and after that, two more dead. One a Kingston, one a England, same family. Oh no. So everybody a come yah so come bury? No. One did seh a di 8th of November. Dem did a bury. Mi nuh hear bout di next one a England. Oh, okay. So we do live stream a funeral too, yuh know. Really? So yes. So now mi a mek yuh know. Okay. So unu can give we one a work. We a look work too. We nuh want people fi dead, yuh know. We nuh want nobody fi dead, but if dem dead, we woulda want get some a work too. Oh, okay. Yeah. Kemps Videography pon YouTube. Oh, okay. Seen? Guys, we live streaming at events. We do funeral, we do birthday party, we do graduation, we do everything weh keep a church. Wedding. Once a church it keep, we deh deh. Once it keep inna di church. Okay. Right. 'Cause we nuh go a dance and dem ting deh, yuh understand? Yes. All right. All right, thanks. You're welcome. All right, you're welcome. All right. All right, guys, so. All right, Daddy. Yes, sir. All right. All the best, dear. Okay. All right, guys, so now catch up on the road. But we're seeing the people, and that's the most important thing. You know, it's a blessing, and, you know, seeing the joy on people's faces too, when you're able to give them something, it's a blessing indeed. Okay, so we didn't plan to stop on our way to Howard Town, but, you know, we can't pass if it is that we are seeing the persons on the road. Okay. So guys, like we said before, we're trying to go to the very far end because this is where we heard that, you know, the packages are coming this way, but they don't come all the way around here. So these persons around here are, you know, they're left behind. So we decided to journey up here to see how best we could help. So we almost reach now. Right, Sister Trimel? Yes, ma'am. We're in Howard Town. Up here dark. Still don't have no electricity in the area. Phone service come back. It's not so stable, but at least persons are able to make a one and two call. But there's no electricity. Yep. So we have arrived. Okay, this is it, guys. That will have 20. Oh Lord, how much we have left? Lord, all right. All right. All right. Unu can come feed it, 'cause come. One, two, three, four, five, six. Unu come before the crowd come, so if it done, it nuh done power. We have, it's eight people, mi count. Here you go, miss. You're welcome. There you go. Sorry we tek so long fi come, but we haffi detour. See man weh can't sleep here. Lord Jesus, man, you can't, you really, you make it? Yeah, man. You want one fi mi, but we, they in there and gone, but Lord Jesus, but we haffi give who they are. We nuh have much more. Here, he was here when he gone. We only have two left. This a deli, I don't want no food. We only have two left. If you nuh see nobody weh a get it, then you can't. She said somebody did deh a wait. What him person name? Jeffrey, Jeffrey. Jeffrey. Mi live in-law over there. Oh, give him, 'cause mi a give one fi your in-law, Ryan. Yeah. And one left. One left. Yeah, I So weh pickney dem deh? Eh? Weh youth dem deh? We have something fi dem. Hey, sir. You have no solar in there? No, no, miss. You want laundry detergent? You want washing soap? Come. You want more? No soap. You no light, you no have no light. No, mi nuh have no light. Yes, you can. Soap, man. Yeah, fi wash clothes, yeah? Yeah. Clothes washing. All right, mi have one left. Mi nah go give the one here. This a fi somebody. You know dem way deh? Okay. All right, everybody good. Marcel nuh give you nothing? How him seh? You know what I'm saying? Lord Jesus. Yeah, one left, one left. You know, you know, fi, see one bag here. Thank you very much. You're welcome. Put this in here, so. Oh, size 13 him wear? No, mi seh him 13. He's 13, but what's it? Oh, so that's why we don't want to see him. If you see it, you can know if it will fit him. All right, mi go round here, so. All right. Sit down. Mommy, may I give you one pillow? The kids package. Look out for them, and when they come, you give it to them, Isabel. Yeah? You hear? Girls, we nah nothing fi girls now. Are you have a son? Mi, this can fit him. Let me see. Yes. You good. Hold on, mi see, mi find, mi see what size this. You get Malik? Somebody haffi, unu come with the phone light, mek we see, please. You know, phone there. That is it, Malik, man. You can't see. You get him? Thank you. A 31. That will fit him. Hold on. Which other fish Josh did eat? Mi a come. How size, how big your son be? That can fit Josh. This will fit Josh. Why not? And then where the yellow top, Crownland, Tri High, Tri. Oh, Tri High? Yeah. Oh. Who else? Who else? What other side yuh have in here? What man name? Mister 31. 33. Weh yuh want, bigger or smaller? This a what size? 31? It deh pon it. Oh, this one come off. Hold on. When deh? This, dem can alter dem, yuh know. This a 32. Hold on, mi see if mi find 32 will fit him. This a 31. Over your waist side. I see him right there. Are the same person or different? No, no, different, different. Different. So you know? You and she. Oh, okay. So not alright now then. No. Just pants. Next time, you're welcome. Oh, yuh get one pillow? Eh? Alright, you're welcome. Unu seh thanks to the donors. Yeah, man. Alright. You're welcome. Alright, so guys, we are in Crownland, like we say, we're still on that journey that, you know, we're issuing the relief supplies, and so it's Ryan Town. So we had some things for him and so on. So we decided to just give him now even though a night, because the journey up is long. We were hoping to reach earlier, but it just never worked out. So Ryan, we carry your packages, of course, and we have two donors who sent something for you. One of them said to tell you that it's from Disabled in Illinois. Disabled. Yes, she's disabled, so she said just tell her that it's from Disabled in Illinois. And the other person now, he sent you some money. He wanted to use it to buy blocks so you can start rebuild your home. All right, so he's gonna help you along the way. He made a promise, and so we're gonna hand that over to you. We really would have did buy the block, but I don't know what's happening. I think maybe it's because of the time, because the person who we normally, who is closer in Troy, that person, there's no electricity and the generator not working, and so we weren't able to get the blocks. But we can work it out. All right? Yeah, yeah, so, man. So yuh know yuh a go work out everything. Yeah, yeah. Seh mi know mi a go work it out. I give fi work it out. 'Cause mi can't work out it, mek mi bring it come. All right, we will see how that goes. Yeah, man. All right, so yeah, you mean. A maths. Yeah, man. So we have to big up Ryan too, because we call Ryan and, you know, just tell him fi let the people know we're coming into this area, and did a good job because when time we reach, dem actually a wait pon we. Yeah, man. So a whole heap out the road deh too, nuh true? Oh, yeah, yeah, because we had to be stopping and we went to Layla. But mi know seh Richie done do round deh so, so mi seh, yes, mi walk go out the road and tell dem seh I can see some people a wait pon yuh till yuh come. Yeah, man. So we really need to come back up there. So we have to go come back 'cause some people nuh get anything. Yeah. Yes. 'Cause first we actually see so many people up here by the way. See all the elder lady. Ryan alone yuh see when we come up here. We think a Ryan one did live up here. 'Cause we never see him yet. All we a come. Yeah. I guess everybody gone a work when we reach up here, gone a the farm. No bigger size pants. Oh, a him? Oh, mi a go check. Oh, that one too little fi him? The waist too small? That a 31? All right, mi a come here, dear. All right. 34? I just see waist, but the length and everything all right? Oh, okay. All right, so guys, so see Ryan here. We just want to say big up to the donors. We thank you so much for everything, everybody who contributed in terms of the relief supplies and so on. We thank you very much, and we pray that your store basket may never be empty. Really, really appreciate it, man. Really, really appreciate it. There's, why, there's so much to say, but I just want to say thank you so, so much, you know? Things to say right now. Yeah. So much things to say, you know? Yeah. Yeah, man. Like you want tune. 33. I just want to say thank you so, so much, man. Really appreciate, man, what unu do fi mi from the beginning to the end, you know? Yes, yeah, yes. Really appreciate it, you know. Yeah, man. We understand. Yeah, yeah. We understand. Yeah. All right, all right. Blessed love, guys. We nuh done yet. We go change a pants, yeah. And then, yeah. All right, so this a 33. So what size mi fi give him? Yeah, man. Mi nuh have no 35. The biggest one mi have a 33. Yeah. No. Mi have 31, 32, 33. The waist tight, yuh nuh button none at all. Andre, what? Watch your road, baby. You can't pass this on my road, yeah. You can't pass, man. All right, guys, so this is it. Once again, thanks so much to everyone. And this is where we end the video. We are sorry for the visibility. We know that it's dark. We don't have a light right now. I think we somehow left it. We never anticipate that night would catch us. But, you know, to God be the glory. Great things He has done. We still managed to do the work. So, blessed love, stay safe, and thank you for making it a little everything Jamaica. And blessed love, stay safe, and bye-bye. Peace and love, my brother. Yeah, man. Thank you so much. Salute. Yeah, man. Yeah. Yeah. Dinner ready, right? Eh? Yuh nuh cook yet? I said.